Дзӕуджыхъӕу ӕгӕрон уарзтӕй чи уарзы, уыцы фӕсивӕд базылдысты ӕмӕ бафснайдтой нӕ горӕты спортивон фӕзтӕй иу. Ис Доваторы проспекты 244-ӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзармӕ ввахс. Спортивон фӕз заууатмӕ ӕрцыдис. Зӕххыл авджы сӕстытӕ, турниктӕн ӕмӕ бандӕттӕн та сахорӕнтӕ ӕрмынӕг сты. Фӕсивӕд фӕзӕн йӕ хуыз скалын кодтой. Ныммарзтой йӕ, сахуырстой йӕ, уӕдӕ дзы иу авджы саст дӕр нал фендзынӕ. Уый хъуыддагӕн йӕ иу хай. Фӕсивӕды ма фӕнды фӕзмӕ ноджы хуыздӕр базилын, цӕмӕй дзы сывӕллӕттӕ ӕдасӕй хъазой. Акцийы архайджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ууыл хъӕуы цӕрджытимӕ иумӕйагӕй бакусын. Фӕсивӕд ахӕм куыст фыццаг хатт нӕ бакодтой. Проект «Не жди перемен, твори перемены»-йы фӕлгӕты базылдысты фондз хӕдзары кӕртмӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ та ныр Весеннийы уынджы кӕрт ӕфснайдзысты. Ныртӕккӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты архайджытӕ аразынц басгӕрстытӕ, цӕмӕй базилын кӕмӕ хъӕуы, уыцы фӕстӕ сбӕрӕг кӕной. В рамках проекта «Не жди перемен, твори перемены» Проект «Не жди перемен, твори перемены»-йы фӕлгӕты мах ацы хӕдзары кӕрты спортивон фӕзмӕ базылдыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ се ргом сӕ хӕдзары кӕртытӕм куы раздахиккой, уый нӕ тынг фӕнды. Цӕмӕй авджысӕстытӕ уӕддӕр бафснайой, сӕ сывӕллӕттӕ кӕм хъазынц, уым. Уыцы хъуыддаджы дӕр та нӕ горӕты администрацимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы. Хъуамӕ сыгъдӕгдзинадыл нӕхӕдӕг архайӕм.